Siła łękowskiej kultury. Pятый rік, jak будуть koncerty. No przede wszystkim chcemy pokazać cerkiew. To jest jeden z takich najlepszych sposobów, żeby więcej ludzi przyszło do cerkwi. No, wiadomym też liczą jest, że cerkiew prawosławie to poza cerkwią, poza ikoną, to też śpiew. Korzystając z tego, że parafia ma się czym pochwalić, mamy to chory, to czym jako syn nebas to rozgłaszać. I od nas się pojawiła też taka idea tego, żeby pokazywać to bogactwo prawosławia. Wkazywać go też w takiej osiągniętej strony, bo przed każdym takim koncertem choru Kościół opowiadamy, przybliżamy, czym jest prawosławie, żeby nie smotrili ludzie na nas z perspektywy takiego, że to takie niedobre, jakieś często ludzie nie mają pojęcia o tym, czym jest prawosławie, a szufladkują go na tej zasadzie, że to jakieś takie ruskie i niedobre. Najczęstszymi słuchaczami koncertów są kuracjusze, turysty. Rzadko przychodzą nasze tu krynyczane, choć Kościół się zmienia już, jakby to czas powoduje Kościół, że może więcej tych rdzennych naszych krynyczan też przychodzić, ale jeszcze nie aż tak duże. Natomiast mamy takich paru osób, które są takimi sympatykami wielkimi muzyki cerkownej, a osobliwo naszego choru. I są na wszystkich koncertach, a mało tego, jeszcze все ведуть ze sobą paru albo parudziesiąt osób, czy też grupy do jaku, która desy tam przebywa w takim czy innym domu wczesowym. Od lat wiem o tych koncertach, od czasu, kiedy się tylko odbywają. Jestem regularną słuchaczką festiwalu chórów prawosławnych, bo też w Krynicy się odbywają. Po prostu to lubię, kto to lubi, zawsze znajdzie. No ta wielogłosowość, cudowne brzmienie. Tego nie słyszy się w żadnym innym kościele, gdzie głównie dominują organy, a tutaj te cudowne głosy, które podobno nie są kształcone, nie wiem, ale brzmią przepięknie. Się zamyka oczy, to się słyszy 100 osób, chór 100-osobowy, a nie 10. Переконаний їм, що буде тріщала церква, що ще в ту в притворі лавку ставила дещу і є повнічка в церкві і тут підвеземо. To zapraszamy Nelem na koncerty, ale też na służbę Bożą. Находимося tu при церкві Святого Владимира Великого в Криниці, православній церкві. Nowej cerkwi, pobudowanej w 82, a skończona tak profilaktycznie w 96 poświęcona, a teraz tu mamy kończyć tej cerką. Siła łękowskiej kultury.
Zawołajcie do Pana, jest to pierwsza antyfona i także śpiewana w czasie świąt Zmartwychwstania Chrystusa. Muzyka Aleksandr Koszyc, żyjący w latach 1875-1944. Jest to kompozytor ukraiński. A antyfona jest to tekst modlitwy złożony z psalmów i hymnów, śpiewany dawniej na przemian przez dwa chóry. I właśnie podczas różnych świąt te antyfony zmieniają się w zależności, czy też od danego święta też one się uzależniają. Głos wykryte Gospodowi bardzo prosimy. kompozytor żyjący w latach 1751-1825. Przeskoczyłem, proszę Państwa, na następny. Mówimy o jednorodnej syna, autor kompozycji jest znany, a harmonizacja podobnie jak w pierwszym utworze brat naszego dyrygenta Jarosław Kochanowski. Hymn, który Państwo teraz usłyszycie, jest to pieśń ku chwale Jezusa Chrystusa. W tej pieśni zawarte jest to wszystko, kim Chrystus stał się, co dokonał. Mówimy o tym, że przez Maryję stał się człowiekiem, udał się w nasze ciało, że nie przestawał w tym czasie także być bez przerwy częścią tejże Trójcy Świętej. Hymn ku chwale Jezusa Chrystusa, jednorodnej Syna.
niedaleko od nas wieś Bartne, stąd też Emil Bortniarski jako żydowe. Dawno temu jego rodzina emigruje właśnie na wschód, ale jak pozostanie obojętny na tych terenach, skąd się pochodzi i ta sama jego też i nazwa Bortniarski ma nawiązywać do tego, skąd tak naprawdę korzenie jego rodziny się wywodzą. I teraz usłyszymy jego kompozycję Kto Bóg Weli. Szanowni Państwo, wracamy teraz znów jakby na liturgię. Utwór, który teraz chór zaśpiewa, jest to ten moment, kiedy rozpoczyna się w czasie liturgii ta część najważniejsza. Mówi się o tym, że w tym momencie, albo od tego momentu powinni uczestniczyć w świątyni tylko ludzie ochrzczeni. Jest to liturgia wielu, moment, w którym zostaje przyniesiony chleb i wino przygotowane na tej pierwszej części liturgii tymi drzwiami diakońskimi przez tą soleję, to takie miejsce podwyższone, przez wrogate królewskie i zostają wniesione na ołtarz Bogu. Pieśń cherubinów to jest pieśń, w której mówimy, że my, którzy przedstawiamy dzisiaj ten świat anielski, właśnie zostawiamy to wszystko, co takie świeckie, materialne i teraz przenosimy się jakby w ten taki zupełnie inny świat.
razem z nami w tym naszym wspólnym spotkaniu modlitewnym uczestniczą także aniołowie. Cherubimska pieśń, muzyka nieznana, układ, Piotr Kochanowski, nasz dyrygent, harmonizacja znów Jarosław Kochanowski, brat naszego tutaj dyrygenta, który ułożył, czy też zharmonizował dobrze pieśń Cherubim. Bardzo zapraszam.
ojciec Michał Werbycki, kompozytor żyjący w latach 1815-1870, urodzony w Uluczu nad Sanem, także też jakoś niedaleko od nas i można by powiedzieć nasz chór, czy też nasz dyrygent grupuje się w tych wszystkich kompozytorach, którzy jakby bliscy tutaj naszej ziemi. Myślę, że modlitwa, którą teraz usłyszymy, Ojcze Nasz, pokaże na to, że język cerkiewno-słowiański rzeczywiście jest matką wszystkich języków słowiańskich. I że tak naprawdę, gdybyśmy się wsłuchiwali tak dobrze te wszystkie utwory, czy te słowa, które tutaj chór śpiewa, to pewnie większość z nich jest dla nas zrozumiała. Ale na pewno modlitwa Ojcze Nasz będzie tą, która potwierdzi to, co mówię i ukaże na to, że ten język cerkiewno-słowiański jest właśnie bliski nam wszystkim Słowianom, tudzież właśnie językowi polskiemu. Myślę, że pomimo tego, że będzie śpiewany w języku tym cerkiewno-słowiańskim, będzie bardzo zrozumiały i to nie tylko dlatego, że jest ta modlitwa znana, ale kiedy te słowa rzeczywiście usłyszymy, one będą dla nas takie bardzo, myślę, jasne i zrozumiałe, a to też będzie jeszcze raz potwierdzało na to, co Państwu wcześniej mówiłem, że język polski wywodzi się z języka cerkiewno-słowiańskiego. Zapraszam serdecznie do może nie tylko słuchania, ale także może takiej formy wspólnej naszej modlitwy podczas tegoż utworu. Ojcze Nasz. ślubu to taki najbardziej uroczysty, taki godny, dostojny
sakrament, bardzo oprawa taka uroczysta, bardzo bogaty ten cały sakrament, dlatego pewnie, że ma to być jedyny sakrament podawany raz w życiu. Stąd też ta oprawa będzie też taka bardzo dostojna, uroczysta i podniosła. Wysłuchamy teraz prokimenos taństwa wieńczania, ślubu. Jest to muzyka nieznana, a ten prokimenos jest to fragment Pisma Świętego właśnie czytany przed czytaniem Pisma, czy też posłania apostolskiego, czy też Starego czy Nowego Testamentu. I tu także mamy tenże prokimenos, który jest śpiewany na sakramencie ślubu przed czytaniem listów apostolskich. I znowu prosimy księdza proboszcza o nasze. Prokimen głos osny, położył je syna chwała i winnicy, od kamenej czestnych, żywota prosyszał temę i dała je syni. Jak oddasty im błogosławienie w wiek wika, pozwesełyszy ja radość i osłycem Twoim. Położył jest i na głowach im winnicy. Wracamy, proszę Państwa, znów do naszej liturgii. I teraz usłyszymy utwór, w którym to wierni po przyjęciu Najświętszego Sakramentu dziękują za to, że byli godnymi właśnie, aby uczestniczyć w tym sakramencie. Niech wypełnią się usta nasze chwałą Twoją. Muzyka dawnego dekanatu murzyńskiego wykonuje chór parafii świętego Włodzimierza bardzo właściwie. Is
Wrocławie, na wschodniej Łękowszczyźnie i jeszcze raz ten hymn o wielkiej radości, jakim jest zmartwychwstanie Chrystusa. Kompozytor klasy światowej, bo taki był Dymitr Bątniarski, którego utwory śpiewają najznamienitsze chóry na całym świecie. Uważany jest za jednym z tych kompozytorów, którego naprawdę chór wymaga dużo pracy.
pracy, aby te utwory jego były śpiewane. I tutaj też jeszcze raz na zakończenie utwór. Muzyka Emil Bodniański, bądź w imię Pańskie wychwalane, śpiewane jest to na zakończenie liturgii i dzisiaj na koniec naszego koncertu. Serdecznie Państwu dziękujemy za przybycie i za spędzenie z nami tej niespełna godziny. Mam nadzieję, że chór i koncert Państwu się podobał. Jeżeli Państwo chcieliby posłuchać naszej muzyki, tak jeszcze bardziej w czasie liturgii, zapraszamy na nabożeństwa. Najbliższą niedzielę na nabożeństwo troszkę wcześniej, godzina 8:30, natomiast każdą niedzielę codziennie o godzinie 10. Zachęcamy Państwa także do ewentualnego jakiegoś zakupu pamiątki z naszej świątyni i do tego, aby gdzie tam Państwo będziecie głosić o takiej małej parafii w Krynicy i o takim wielkim chórze prowadzonym przez takiego małego, pięknego człowieka, jakim jest nasz dyrygent pan Piotr Zanowski, któremu bardzo serdecznie dziękuję za te dzisiejsze przygotowania, jak i także chórzystom, którzy niektórzy praktycznie bezpośrednio z pracy przyszli, aby dzisiaj wziąć udział w tym koncercie, za co jestem Wam bardzo wdzięczny. I co ważne, są to nasi parafianie niezapożyczamy do tego czy chórzystów gdzieś tam z różnych szkół, czy po jakichś konserwatoriach muzycznych. Są to nasi parafianie, którzy starają się poświęcać swój czas i wkład w to, aby ten chór mógł tak brzmieć. Za to mam wielki zachwyt. Wierzę, że wynagradza wszystkich, którzy chwalą Jego imię, a jeszcze nie chwalą tego w inny sposób. Bardzo Państwu serdecznie dziękuję. Mamy taki zwyczaj, że na koniec naszego spotkania w cerkwi wszystkim Państwu życzymy dużo zdrowia, dużo błogosławieństwa Bożego, dużo także sił tak duchowych i cielesnych, ale przede wszystkim takiej równowagi w tym naszym codziennym życiu, równowagi takiej, aby stąpać twardo po tej ziemi naszej pięknej, nie dać się zwodzić na manowce, aby ścieżka, którą idziemy, zawsze prowadziła nas do jednego celu. Życzymy Państwu zdrowia, człowiek w naszej tradycji prawosławnego Kościoła wykorzystała nowa Janina, czyli dużo lat i w szczęściu, zdrowiu, pomyślności. Niech Bóg prowadzi i błogosławi nam nowa Janina, możemy sobie wstać, zakwitujemy dobre błogosławieństwo. Amen.
Oczywiście, szanowni państwo, to jest za darmo, jednak ktoś z państwa miał życzenie i dobrą wolę, jest to gestem naszą parafię. Przed nami jeszcze trudne budowy, mamy tych wydatków jeszcze bardzo dużo, żeby państwo bardzo